él la poesía era despojarse de todo, menos del amor, ser ausencia de sí mismo. A veces escribía cuando el cielo quería, no escribía, sin en él haber silencio. Había reencontrado el gozo de ser libre. Se escondía de la vanidad si aparecía alguna brizna de ego. Qué tristes los días, sin más lluvia cayendo en las páginas de la inocencia. Si escribiese un libro verdadero, lo publicaría en su corazón, después, en ofrenda, como se hace con las botellas con mensajes, lo arrojaría al mar del yermo. En los hortales se quemaban las hojas del otoño. Veía el humo blanco desde la terraza soleada. Veía en el azul después al pájaro salvaje, olvidado, poeta en lo más alto. ¿Y para qué ser pájaro enjaulado, muerto ya aunque cantando? Y sin subir al cielo, ¿para qué ser alguien y dejar un rastro vano, si solo queda un vuelo, que no desaparece en la pizarra al marcharnos? Vete, invierno. Recuerda la luz de la infancia. Allí no había tiempo. Leías en desvanes libros que no escribía nadie, versos de sol, lluvia o viento, en poesías de magia. Huido el ego, nadie aplaudía en el silencio. La soledad estaba al fin acompañada. Para él la poesía era despojarse de todo. A veces escribía cuando el cielo quería, no escribía sin en él haber silencio. Se escondía de la vanidad. Si escribiese un libro verdadero, lo publicaría en su corazón. Después, como se hace con las botellas con mensajes, lo arrojaría al mar del yermo. Para él la poesía era despojarse de todo. A veces escribía cuando el cielo quería, no escribía sin en él haber silencio. Se escondía de la vanidad. Si escribiese un libro verdadero, lo publicaría en su corazón. Después, como se hace con las botellas, con mensajes, lo arrojaría al mar del yermo. Lo arrojaría al mar del yermo. Ser ausencia de sí mismo. A veces escribía cuando el cielo quería, no escribía sin en él haber silencio. Había reencontrado el gozo de ser libre, se escondía de la vanidad. Si aparecía alguna brizna de ego, qué tristes los días. Sin más lluvia cayendo en las páginas de la inocencia. Si escribiese un libro verdadero, lo publicaría en su corazón. Después en ofrenda, como se hace con las botellas con mensajes, lo arrojaría al mar del yermo. En los hortales se quemaban las hojas del otoño. Veía el humo blanco desde la terraza soleada. Veía en el azul, después, al pájaro salvaje, olvidado, poeta en lo más alto. ¿Y para qué ser pájaro enjaulado, muerto ya, y sin subir al cielo? ¿Para qué ser alguien y dejar un rastro vano, si solo queda un vuelo que no desaparece en la pizarra al marcharnos? Vete, invierno, recuerda la luz de la infancia. Allí no había tiempo, leías en desvanes libros que no escribí.